Tere hommikust või päevast või õhtust. Käes on Maariti jutunurga aeg ja siit tuleb teine osa. Ja Joosep hakkas just kribinat sööma mu kõrval. Ma usun, et seda pole kuulda. Ma esiteks tahan öelda, et nii tore, et te selle jutunurga nii hästi vastu võtsite, sest nagu ma ei taha teha podcasti, aga ma tahan vahepeal lihtsalt rääkida asjadest, mis mulle huvi pakuvad ja minu arust see on väga hea väljund selle jaoks. Ja aitäh teile kõigile, kes te kirjutasite mulle, andsite mingeid uusi teemasid, millest rääkida. Meie tänaseks peamiseks teemaks on siis Epsteini failid. Ma ei tea, kuidas tema nime jätkuvalt öelda, sest nagu eestipäraselt ma peaksin ütlema nagu Epstein, mis iganes, aga inglise keeles nad ütlevad Epstein. Eks ma ütlen Epstein. Okei, te saate aru küll. Alustame algusest või sellest, mida mina olen siin välja uurinud ja näinud ja aru saanud. Ja siinkohal ka väike meeldetuletus. Kõik need asjad, mida te kuulete täna, võtke neid pigem niimoodi, et ma usun kõike, aga ma ei usu mitte midagi. Sellepärast, et tänapäeva maailmas on see kohe eriti keeruline. Ja ma varsti seletan teile, miks. Nii et võtta oma söögike, joogike kõrvale, hakka koristama, ma ei tea, mis iganes teha tahad ja lihtsalt asume asja kallale. Ma ilmselt ikkagi lisan siia mingit pilte aeg-ajalt või võib-olla ka mõne video. Ehk siis, kui sa näiteks koristad või midagi, siis vahepeal võid vaadata, äkki näitan sulle miskit. Mulle ju aastaid tagasi rääkis üks inimene sellest teemast, sellest Epsteini saarekesest ja sellest, et sinna viiakse lapseni. Ja see tundus minu jaoks selline, et kui ma seda rääkisin sõbrannadele, et nagu mingi osa minust ei tahtnud seda uskuda või nagu kõik see, mis ta mulle rääkis, see sama inimene nendest mingi reptiilidest ja asjadest, ma olin mingi, okei, see tundub kõik nagu liiga crazy, et olla tõsi. Ja look where we are now. Asjad hakkavad nii-öelda ilmavalgust nägema. Oh my god, Joosep hakkas mängima mu palliga. Okei, nii, keskendume. Mul lihtsalt vahepeal oli selline hirm, et Joosep üldse ei ole aktiivne viimasel ajal ja ta ei mängi üldse, et kas tal on midagi viga. Me lähme teisipäeval arsti juurde, nii et jah, oh my god, ta mängib edasi. Okei, ühesõnaga, nii et mul on praegu väga hea meel, et ta mängib. Mul oli raske uskuda kõike seda, sest see tundub nii crazy tänapäeva maailmas ja minu arust tänapäeva maailmas on see, et kõik, mis pole silmaga nähtav või kõik, mis tundub mõistuse vastane, see ei saa olla tõsi. Või nagu ma olen võtnud selle hoiaku, et nagu näiteks mustkunst või maagia, see ei saa olla tõsi, sest nagu kuidas sa paned asja liikuma või mida iganes, et nagu kõik, mis tundub mõistuse vastane, tundub veider ja vale. Ja seda see kogu teemaga oligi, et mingit osa ma kindlasti uskusin, et okei, et kuna USA-s läheb väga palju lapsi kaduma, et siis tegelikult ju make up sense'i, et kuhu need kaotatud lapsed viiakse sinna saarele. Kui nüüd aus olla, siis ma tegelikult täpselt ei ole aru saanud, miks need failid avalikustati, aga hakkame lihtsalt mingitest asjadest pihta, mingid vandenud, mis on nendest failidest läbi tulnud, mis on siis saanud oma kinnituse või ma ei tea, kas kinnituse jätkuvalt. Nende failidega on samamoodi. Sa võid neid küll lugeda, aga sa kunagi ei tea, kes on midagi välja mõelnud või äkki keegi on nagu kasutanud AI-d, mis on praegu sellel teemal siin väga suur osa ka videotel, et nii raske on uskuda asju, sest et AI-ga sul on võimalik nii palju muuta ja nii palju tekitada sellist realistlikut tunnet, et see on päris, mis ma videost näen. Aga on hetki, kus see ei ole päris. Nii et nagu selles mõttes see on nii raske teema, et raske on kinnitada mingeid asju. Isegi kui see on videol, sa oled mingi, oh my god, aga see on ju videol. Aga AI-ga on võimalik videosi ka muuta. Nii et see on crazy. Ühesõnaga, appi ma ei oska kuskilt alustada. Alustame siis sellest, et tegelikult ma jõudsin ära vaadata 2,5 episoodi sellest Jeffrey Epsteini dokumentaalist, mis on Netflixis. Ma olen täpselt poole peal 3. osaga. Ma lootsin, et ma juba kõik ära vaadatud, aga ma tegin väikse valaarvestuse. Ja juba seal, I am sorry, aga ütlen ausalt mingid seaduse asju ma ei tea, aga seal on olemas need mingid asjad, mida sa saad öelda, kui sa soovi asjale vastata. Ja kui sult küsitakse, et kas sul on olnud seksuaalset kokkupuudet, ma ei tea, alaealistega ja siis ta hakkab küsima, kas sul on seksuaalne kokkupuude, ma ei tea, alaealistega Pariisis, kas sul on seksuaalne kuskil seal, siis seal. Ma ei tea, kes see mees oli, kes siis seda küsis. Ta küsis sama küsimuse, aga erineva nurga alt või nagu, et erinevas kohas. Ja iga asja peale see Jeffrey vastas, et sellele ta ei vasta, sellele ta ei vasta, sellele ta ei vasta. Ja ma olen mingi, honey, siin on 2 vastust, jah või ei.
Ja kui sa kasutad seda kolmandat varianti, et sa ei vasta sellele, siis see kahjuks näitab seda, et sa ei taha öelda, et sa tegelikult oled süüdi. Sest nagu in what world, kui keegi ütleks mulle, ma ei tea, süüdistaks mind milleski ja ütleks, et kas sa oled seda teinud ja kui ma tean, et ma ei ole, ma ütlen ei. Ma ei hakka ütlema, et sellele ma ei vasta. You know? Et selles mõttes, ega sul ei olegi väga pääsu või nagu sul ei olegi head vastust sellele, sa ei saa ennast kuidagi välja rääkida sellest, et sa oled sellised asju teinud, obviously. Aga kui sa oled juba seal pingis, kus sult neid asju küsitakse, siis mida sa enam hakkad ütlema, et ma sellele ei vasta, et siin ma kasutan oma seda õigust. Sa oled juba piisavalt kaugel sellega, et sa oled kõik need jamad ära teinud, nüüd on aeg võtta vastutus. Ja jätkuvalt, don't do the crime if you can't do the time. Vaat. Aga mis sealt siis dokumentaalist välja tuleb, kes veel näinud ei ole, ma soovitan vaadata, see on päris huvitav. Seal räägivad siis mõned need ohvrid sellest, kuidas nad olidki noored, neiud ja alaealised, 14, 15, 16 ja hakkaski levima selline jutt, et on mingid mehed, kellele lihtsalt massaaži tehes sa saad $200, et nagu easy money ja ülihea saak on ju need noored tüdrukud, kellel on kas peres raskusi, rahalisi raskusi, on kogenud ise mingit vägivalda, ükskõik kas siis füüsilist või seksuaalset. Ja need on ju kerge saak, sest neid on kerge mõjutada. Ja no kui noorele tüdrukule, kel näiteks on peres rahalisi raskusi, öeldakse, et kuule, et põhimõtteliselt pead ühte venda massaažima ja sa saad $200, siis ma usun, et noorel neiul, kellel on rahaga raskusi, kelle perel on rahaga raskusi, näeb seda kui võimalust, et et ma saan easy money teenida, sest ma ei pea midagi selle jaoks oskama, ma lihtsalt lähen kuskil kohale, kes teab, kui see on mingi mõjuvõimas, jah, isik, siis äkki ta aitab mind kuidagi ja mul on tunne, et Ameerikas on see nagu selline hea attraction, ma ei tea, kas eesti keeles on, et tegelikult Ameerikas on see võim päris tugev, et nagu sa ei tea, mis inimestel on, kui palju võimu ja võib-olla inimesed loodavad, et kui nad mingi võimukama inimesega kuidagi kontakteeruvad, et see inimene aitab neil kuidagi pääseda kuskilt välja. Sest seal ongi minust USA-s eriti, ma näen seda nagu, et seal on nagu ühest äärmusest teise, et on need väga rikkad ja siis on need väga vaesed. Ja raha on väga hea motivaator. Ja siis need neiud rääkisidki seal, kuidas nad läksidki, siis mingi hetk see Jeffrey palus neil riided ära võtta ja siis nagu teha siis massaaži, siis mingi hetk hakkas see Jeffrey neid katsuma. Nad seletasid seal päris detailselt neid asju, sinna ma ei hakka laskuma, aga Jeffrey põhimõtteliselt eitab kõike. Eks raske on selles maailmas see, et sa ei tea kunagi, keda uskuda. Sa kunagi ei tea, kes on mingile eesmärgi peal väljas, aga ma siiralt arvan ja usun, et need neiud ei valeta. Kuigi ma ilmselt hüppan siin väga palju, sest nagu mul on mingist mõttest läheb mingi mõte niimoodi. Ma olen näinud seda Michael Jacksoni dokumentaali, kus siis räägivad tema nii-öelda ohvrid, 2 meest, räägivad siis sellest, kuidas nemad olid noored poisid ja kuidas Michael Jackson nendega käitus. Ma olen seda mitu korda näinud ja nagu kui ma seda vaatasin, mul obviously tekkis ju see, et miks nad peaks valetama. Et miks nad peaks valetama, see kõik tundub ju loogiline, et nad ööbisidki seal koos, et nagu mis saavad need inimesed sellest kasu, kui nad sellest räägivad siin avalikult oma näoga, aga nüüd sealt failidest siis apparently tuleb nagu välja, et Michael vastupidi üritas neid lapsi kaitsta, et ikkagi, ongi see on nii keeruline, kumba nüüd uskuda, et ta ei teinud nende poistega mitte midagi, aga ta lasi lastel ööbida seal, mis ongi Neverland või? Ja, et kaitsta neid sellest, et neid ei viidaks sinna saarele. Et võib-olla tõesti need 2 poissi olid ikkagi mingil määral raha eest väljas, aga samas ma ei tea, nad rääkisid nii selliselt convincing. Nii nagu tõeselt, ja? Et nagu raske on aru saada, mis siis see õige ja vale on. Ja tegelikult lõppkokkuvõttes teavadki tõde ainult 2 inimest, kes seal ruumis olid. Ehk siis Michael ja siis poiss 1 või siis Michael ja poiss 2. Et nagu mitte keegi lõpuni välja ei saagi teada, sest seal läheb see, et it's his words against his. Ehk siis nagu sõna vastu. Kuigi nüüd see Michael Jacksoni lugu on palju loogilisem, sellepärast et
ta oli selle vastu, et niimoodi lastega käitutakse ja tal on ju ka see laul, mis on Didn't really care about us, see laul, eks ju. Need sõnad, kui sa hakkad neid nüüd kuulama, siis ta tahtis tegelikult meile ammu öelda kõike seda, mis nüüd siin välja tuleb. Ja kuidagi, kui kõik need nagu lõngatükid nii-öelda kokku panna, siis see tegelikult make ib sensi, et tegelikult ta ei ole kunagi olnud nagu molesting, ma ei tea, ahistaja, ühesõnaga, ma ei tea, otsin jällegi selline asi, et ma usun mõlemat ja ma ei usu kumbagi, you know. Aga lähme tagasi Epsteini juurde, tal on siis see mingi saareke ja kuskil võt ongi see Instagram on üks kurja juur, ma ütlen, kui sa sinna korra sisse lähed nendesse teemadesse, siis sul lihtsalt hakkab lappama siin niimoodi. Ja ma vahepeal olen läinud liiga sisse, siis mul on tulnud liiga palju selliseid videos ja asju, kus ma olen mingi, oh my god, nagu ma tunnen, et mu energia lihtsalt on nii raske, sest aru saada, kui fucked up see maailm on, see on nagu õudne. Aga üks väike conspiracy, mis ma nägin sealt, on siis see, et Nickelodeon, kui te vaatate Nickelodeoni see logo, on täpselt sama kujuga nagu Epsteini see saare kuju. Et sealt mingid inimesed on siis ilmselt temaga mestis ja Nickelodeon oli ju lastekanal ja siis on ka selline väike conspiracy theory, et Käsna Kalle multikas on tehtud tegelikult nendele lastele, kes seal saarel olid. Et nagu, are you ready kids? Ai, captain, eks see algus ja siis ongi see I can't hear you ja siis who lives in a pineapple under the sea, ehk siis nagu kõik on see merega seotud, kuna nad on inimestest eemal. Ma ei tea, see on jällegi üks vandenõuteooria. Ei tea, kas uskuda või mitte. Ma ei tea, kas ma rääkisin eelmises selles jutunurgas või ma üldse olen vlogides rääkinud, aga ma olen igast neid nii-öelda vandenõuteooriat kuulnud siis sellega, et kuidas neid lapsi siis sinna saarele viiakse, et nendega tehakse seal katsetusi. Ma olen rääkinud sellest Bieberi ja Jammi vandenõuteooriast, et kuidas Bieber tahtis öelda meile, et nad söövad neid lapsi. Kas see oli eelmises jutunurgas? Ma ei mäleta. Et Kristja rääkis mulle, et seal Piididi maja juures olid need konteinerid, eks ju, kus siis neid lapsi nagu shipiti. Ja siis ma reaalselt nägin, nüüd ongi see, need videod, ei tea, kas uskuda või mitte. Ma nägin sellist videot, kus need, kes töötasid sadamas, seal konteinerite juures filmisid, kuidas mingi see, ongi see konteiner tõuseb õhku, nagu võetakse siit niimoodi ja pannakse kuskile ja siis seal on nagu karjuvate laste hääled sees. Ma ei tea, vaata ongi see, et tänaval võib kõike feikida. I don't know. Seal failides siis kasutatakse väga palju koodsõnu ja seda ilmselt sellepärast, et nad kartsid, et võib-olla kunagi, kui see välja tuleb, et siis ei ole nii obvious. Aga no arvatakse siis, et pitsa all nad mõtlesidki siis lapsi. Ehk siis, kui nad ütlevad, et can't wait to have that pizza, siis nad ütlevad, et can't wait to have children. Ja kui te küsite, et miks peaksid käima siis inimesed seal saarel inimesi söömas, siis ega ma täpselt ei tea. Ma ei ole kunagi proovinud. Aga midagi seal peab siis ju olema, miks inimesed tunnevad, et nad tahavad teise inimese liha süüa. I don't know. Aga üks asi, millest siis nagu suurem jutt ongi nendest lastest ja sellest, et ma ei tea, nende verd, siis ma ei tea, joodi, söödi. Ja kusjuures selle laste vere kohta on tegelikult päris paljudes mingites jutusaadetes nagu olnud juttu niimoodi nagu varjatult. Niimoodi, et need mingid kuulsused räägivad mingi, tead, et seal on umbes mingi human blood sees ja mingi niimoodi, et nagu nad kasutavad või kasutasid, ma ei tea, seda ilmselt siis selle jaoks, et see hoidis inimesi noorena. Ilmselt siis äkki seal, ma nüüd oletan, et ilmselt see segati mingite asjadega kokku see laste veri, kuna see on noor veri. I don't know. Ma ei ole kindel, vaat sellest ma ei ole aru saanud, kuidas see täpselt toimis, aga tõenäoliselt seal mingeid asju tehti ja kuulsuste eesmärk on ju olla võimalikult noor, võimalikult kaua, sest sa pead ju oma välimusega ennast nagu müüma ja olema nagu pikalt pildis. Ja ilmselt nad kasutasidki seda kui oma nii-öelda nooruse allikat. Jätkuvalt ei tea midagi. I don't know. Millest mul on kahju, on see, et ma armastasin Ellen DeGeneres'i. Nagu kunagi käis ta see jutusaade meil siin Kanal 11 ka. Ja me MC-ga ka vaatasime seda päris tihti. Ja nüüd sealt failidest tuleb välja, et Ellen on üks kõige hullemaid nendest. Ja pärast seda, kui Trump valiti uuesti, siis ta minu arust kolis ära. Kas Inglismaal või kuskil, ma ei mäleta kuhu.
täiega võin eksida, aga nüüd ta on välimuselt jäänud täiega vanaks ja siis arvataksegi, et ta nagu nii-öelda lõpetas seal saarel käimise ja kohe siis hakkas ta ka vananema. Jätkuvalt, I don't know. Aga jah, et kui sa nüüd hakkad vaatama neid mingeid klippe sealt Elleni saatest, siis seal oli päris palju mingeid hetki, kus oli veits niisugune oota, kas see on mingi otsene vihje tegelikult sellele kõigele olukorrale? Näiteks Selena Gomez, kellest ma kohe hakkan ka rääkima. Selena Gomezil oli selline olukord, et ta nagu tahtis konfrontida Ellenit, aga samas ta ei tahtnud seda teha niimoodi nagu halvasti, vaid ta lihtsalt tahtis mingit võib-olla asja näidata, et võib-olla see pole normaalne. Ühesõnaga, ta läks sinna saatesse, istus maha ja siis ta oli mingi tead, et ma nägin, et mul olid kaamerad seal minu riietusruumis ja ma viskasin mingid rätikud sinna peale, et ma saaksin vetsu minna, et sa ei ehmataks mind. Haha, siis nagu naeris. Ja siis Ellen oli mingi, what do you mean? Umbes, et nagu, you got me. Aga tegelikult oli mingi, pekki, eks ju. Ma ei tea, ühesõnaga, see oli kõik nii kahtlane, et nagu, miks peaks üldse olema artisti või kuulsuse riietusruumis, kus on ka vets kaamerad. Ma ei tea, ühesõnaga, see tundus kõik nii kahtlane või nagu vastupidi, kas tal oli just vetsus need kaamerad või ühesõnaga, see oli nii haige. Jah, aga rääkides Selena Gomezist, siis mina ei tea, ma ei saa aru sellest conspiracy'st, nagu tahaks uskuda, ei tahaks uskuda, see on nii keeruline teema. Ühesõnaga, on siis selline vandenõuteooria, et Selena ja Justin said ilmselt kunagi lapse, siis neile nii-öelda sealt ülevalt poolt anti selline nagu ultimaatum, et nad kellegi peavad sacrifice ima, ehk siis ohverdama. Ja et oligi kas siis, et nad peavad siis ohverdama oma beebi ja kuna nad ei olnud nõus sellega, siis Selena ise ütles, et ta on nõus ennast ise ohverdama. Ja nüüd apparently see laps on Kourtney Kardashiani laps Rain. Ja seda ainult selle loogikaga, et Rain näeb väga sarnane Justin Bieberile välja. Vot sellest ma ei saa aru, kus see Kourtney Kardashian üldse siia puutub, aga ainult sellepärast on ta nimi siia toodud, et reaalselt Kourtney Kardashiani laps näeb tõesti väga Justin Bieberi moodi välja. Küll, aga kui sa vaatad ka tema ja Scott Disicky teisi lapsi, siis nad on kõik suht sarnased. Et nagu suht sarnased näojooned on kõigil. Nii et nagu see ei ole veits nagu loogiline ja kui see on ainukene nagu clue teil, et nagu ainult sellepärast inimesed ütlevadki, et see on nende laps sellepärast, et ta näeb nende moodi välja, no ma ei tea. Sest nagu Kourtney oli ju rase, kus ta siis selle oma lapse nii-öelda pani? Noh, et mingid asjad does not make sense. Ja no siis see teine asi selle Selena Gomez'iga on siis see, et et kui ta ennast ohverdas, siis ilmselgelt ta ju tapeti ära, aga et ta ju on ikka veel elus. Mul ei mahu aiu pähe, kuidas see on võimalik, aga ma saan aru, et miski maailmas vist polegi enam mitte võimalik. On siis kogu see kloonimise teema. Ja väidetakse siis, et Selena Gomez on kloonitud. Et temast on tehtud mingi kloon, kes siis on nüüd Selena asemel. Ja miks seda arvatakse? Esiteks, tema pikkus, sellest on räägitud. Et Kaisa ütles ka mulle, et kui ta nägi kunagi Selenat, siis Selena oli rõst, ma ei tea, sama pikk või natuke lühem kui tema. Et nagu megalühike. Ja nüüd piltidelt vaadates, ta on megapikk. Nagu megapikk. Ja kuskil oli ka see, et Penny, kes on siis tema abikaasa, tema on ju umbes nii pikk, et kuidas saab Selena olla temast veel pikem või sama pikkune. Aga samas, ega me keegi ei tea, äkki Penny valetab oma pikkus üle, sest mehed tihtipeale teevad seda, ma ei tea miks. Siis on üks tatoveering, mis tal siin nagu taga on, samas sellega on see, et meiki saab kasutada selle peal, I don't know. Ja võt see kolmas asi on see, et ta räägib vaata veits teistmoodi, eks ju. Ma ei saagi aru, kas inimesed ei ole kursis sellega, et tal on see luupuse haigus. Ma ei tea, aga ühesõnaga Selenal on siis luupus. Ma ei tea, kas eestikas ongi luupus või? Ma arvan küll. Ja tal oli selle jaoks siis vaja ju kunagi seda neeru siirdamist, mille andis siis talle tema üks sõbranna. Ja selle luupusega kaasnevadki mingid teatud terviseprobleemid, et ongi kõnehäired, siis nagu kõndimine on raskendatud vahepeal, mingid lihas, mingid asjad. Ühesõnaga, ma ei ole sellesse nii nagu süvenenud, aga seal on nii palju asju, mis sellega kaasnevad.
ja Selena räägib hästi nagu selliselt, niimoodi, et ta suu väga ei liigu ja suht monotoonselt ja mina arvan tõesti, et see on nagu selle haiguse tagajärjel. Kuskil nüüd levivad mingid niisugused vandenõuteooriad, et on üks näitleja, kes kinda meenutab Selenat mingi vaadete alt, eks ju, mingi nurga alt ja räägib veits samamoodi nagu Selena praegu, et umbes, et tema võeti, siis pandi Selena nägu talle peale. See tundub lihtsalt nii nagu mind-blowing või nagu selline, et nagu see ei saa olla tõsi. Ma ei tea. Aga miskit on seal kindlasti nagu mäda, selles ma ei kahtle. Nüüd rääkides sellest kloonimisest, mu pähe lihtsalt ei mahu ära see, et kuidas see on üldse võimalik, et sa kloonid nagu päris inimese, kes räägib, vastab küsimustele, teab kõike su elust, et vastab, nagu tähendab, kui mind kloonitakse, eks ju, siis ta teaks kõike mu elust või. Kuidas see võimalikus üldse on? Ja kuidas sa oled kindel, et ta vastab täpselt nendele küsimustele nii, nagu sina vastaksid? Või nagu kuidas sa saab teha nii, et ta näeb nii inimese moodi välja? Ma ei tea, see lihtsalt, it blows my mind. Ja ma ei saa sellest kuidagi nagu, ma ei tea. Ühesõnaga, ilmselt see kloonimise teema algas, ma pakun, Venemaa presidendist, sest nagu temast on ka räägitud, et nagu nii mitu varianti temast nagu oleks olemas, et nagu, et kas üldse päris härra on elus, ei tea, aga et nendel kõige kõrgematel peadel ongi ilmselt mingi mitu klooni, et nad jõuaksid igal pool käia, et nad vahepeal, kui on mingid raskemad ajad, siis nad peidaksid ennast, et nad ära ei sureks, ma ei tea, ühesõnaga see maailm lihtsalt it keeps getting weirder and weirder, okay? No teine suur inimene, kellest siis on pikalt räägitud seda kloonimise teemat, on Biden. Ja no see on tõesti kahtlane. Kas te olete näinud neid videosi? No jätkuvalt ei tea, kas need videod on tõesed, no peavad olema, aga samas ma ei tea, AI-ga saab kõike teha, aga selle Bideniga on see siis, et temast on nagu nii mitu varianti olnud avalikkuse eest, või nagu mingid hetki, kus ta on nagu natuke see jälle teistsuguse näoga või nagu ta käitumine on teistsugune, I don't know. Ja see on üks klipp, ma vaatan, kas ma saan selle siia panna, on selline, kus ta on lihtsalt nagu mingil kontserdil rahva seas ja ta liigub nagu ühest tükis, ta nägu ka ei muutu. Ja siis tekib küll selline tunne, et nagu see on küll robot, see ei ole päris inimene. Ja eriti arvestades seda, et ta oli ju raskelt haige ja seal failides siis tuleb välja, et see tõeline Biden suri siis vist aastal 2019 ära ja nüüd on tema asemel siis kloonid. On see nii-öelda väide, mis siis on? I don't know. Siis väidetakse, et Trumpi on kloonitud. Siis praegu selline värske uudis on Jim Carrey. Ja no ma ei tea, see on nii veider. Ühesõnaga Jim on see, kes siis avalikult jutusaadetes mingitel auhinnatseremooniatel avalikult telekas kõigi ees hakkas rääkima nendel teemadel, et mingi me ei peaks lapsi varastama ja mingi siis ta tegi seal ühes jutusaates seda kolmnurga märki keel väljast, mingi, et don't act like you don't know it ja mingi niisugused asju rääkis seal. Ühesõnaga, et ütleski, et mingi et umbes see government, valitsus nii-öelda valitsebki meid ja nad tahavadki seda teha meiega. No ta rääkis kõigest nii avalikult ja levivad siis jutud, et kui sa räägid nendest asjadest nii-öelda avalikult, mida sa kõike tead, siis tõenäoliselt sa enam kaua ei ela, vaid sind kuidagi tasakesi hävitatakse ja sinu asemele tekitatakse kloonid, et näidata, et sa oled tegelikult elus ja need kloonid ei räägi neid jutte enam. Jim rääkis väga palju nendel teemadel, väga avalikult ja tõenäoliselt midagi seal juhtus, sellepärast, et nüüd oli hiljuti just siin mingi filmi esikas või mingi üritus ja kes see vend veel oli? See ei ole Jim Carrey. Nagu kui sa vaatad, nagu ta ei räägi isegi nagu Jim Carrey, silmad on teistsugused, nina on teistsugune ja of course on olemas selline asi nagu plastiline kirurgia, aga see oli kuidagi väga off. Ja pluss ma kuskilt nägin ka seda, ongi need, ma näen, ma loen, ma ütlen teile, aga ma ei saa kinnitada 100%, et kuskil oli veel kirjas, et Jim on ammu öelnud, et tema tahab vananeda nagu õigel viisil, tema ei usu plastilisse kirurgiasse ja tema ei tee ühtegi asja endale. Et kui ta ei ole kloon, siis ta pidi endaga tegema mingit iluprotseduure, sest see ei olnud Jim Carrey enam. Nüüd aga sellest rääkides, siis see võis olla ka AI.
See võis olla ka niimoodi, et teda filmiti ja pandi mingi filter peale, et inimestest tekitada seda, kas see on kloon? We don't know. Tulles tagasi Selena juurde, mul tuli nüüd meelde, ma jätkuvalt võib-olla hüppan siin natuke, mul lihtsalt tuleb vahepeal mingeid haiget detaile meelde. Kas te olete näinud seda videot, kus Selena on ühel punasel vaibal ja ta kukub? Ühesõnaga, ma panen selle video siia kõrvale, ta kukub ja ta jalg läheb korraks nagu selliseks nagu see jalalaba kaob ära, kui ta kukub. Ja niisugune tunne, nagu ta oleks mingi reptile või ma ei tea, sisalik või ma ei tea, ühesõnaga mingi kahtlane elevus ja olevus. Et nagu, I don't know, ma olen seda videot nii palju näinud ja lihtsalt mul ei mahu see pähe, kuidas üldse võimalik on, et ta jalg niimoodi läheb ja see ära kaob ja siis tuleb tagasi. Ma ei tea, kahtlane. Siis kuskil ma nägin mingit niisugust infot, et umbes enamus need, kes seal failides on mainitud, on mehed, aga vanglas istub tervete nende asjade eest, mis on tehtud, üks naine. Ja see naine on apparently siis see, ma ei tea, kuidas ta nime öelda, Ghislaine, I don't know, Jeffrey siis nii-öelda ex-naine. Ja see on ka veider. See on veider. Tema istub siis seal, sellepärast, et ta oli nii-öelda kaasosaline, ka seal dokumentaaris tuleb välja, et ta ikkagi aitas ju kaasa mingitele asjadele. Aga kui sa võrdled seda, kes on vangis ja seda, milline on see naine päriselus, need on kaks erinevat inimest. Ja rääkides sellest, siis üks väga suur vandenõuteooria, mida ma usun 100%, et on tõsi, on see, et Jeffrey on tegelikult elus. Come on, sul on nii palju raha, et maksta kõik kinni. Miks sa ei peaks olema elus? Nagu seda ei ole raske feikida oma enda surma ja siis minna kuskile teise riiki ja elada oma elu, nagu mitte midagi poleks juhtunud. On levinud nüüd mingid pildid Iisraelist, kus siis on väidetavalt märgatud Jeffreyt. Nendel piltidel on seal muidugi väga palju tal habet ees ja niisugune nagu karva kasvanud, aga siiski need näojooned on väga sarnased Jeffreyle. Ametlikult on siis öeldud, et ta tegi enesetapu, aga sealt mingitest failidest on tulnud välja, et see õhtu, kus ta seda tegi, on mingid sekundid kaamera videosalvestust puudu. Ja arvatakse siis, et nagu need kehad vahetati ära, et nagu tegelikult ongi elus. Ja tegelikult, kui sa nüüd mõtlema hakkad, I am sorry, aga kui sa oled rikas inimene, kui sul on põhimõtteliselt nii palju raha, et sa saad teha ükskõik mida, ütle üks inimene, kes natukenegi keeraks ära. Ja tõenäoliselt, kui sul on väga palju raha ja võimu, sa hakkadki tegema asju, mida sa võib-olla muidu ei teeks. Ma ei taha kedagi siin õigustada, aga lihtsalt nagu, ma arvan, et me keegi ei saa aru, mis tunne on omada, ma ei tea, 1 miljard eurot kontol. See tundub nii utoopiline, eks ju. Ja mõtle, et sul on võimalus teha elus kõike. Nagu see on ju crazy. Ja ilmselt inimesed hakkavadki siis tegema täiesti crazy asju. Ja no, ma olen täiesti kindel, et väga paljud inimesed on ikkagi nendes kõrgemates jõududes kinni makstud, sest nagu kui sul on see võimalus ja sa saad oma elu kuidagi päästa, siis miks sa ei peaks seda tegema? You know? Siis räägime veel ühest teemast ja selleks on tulnukad, mis on siis ka tulnud seal failides välja. Ma nägin sellist intervjuud, kus Obamalt küsiti, et kas sa oled näinud tulnukaid ja ta ütleb, jaa. Ta vastupidi, ta küsiti, kas usud, et tulnukad on päris. Ja ta ütleb, et jaa, ma olen isegi näinud neid. Ja siis kui Trumpile öeldi, et kas te teate, et Obama tunnistas üles, et ta on näinud tulnukaid, siis Trump ütleb selle peale, et see on salastatud info, et seda ei tohiks üldse rääkida. Ja siis see ajakirjanik küsib uuesti, aga kas teie siis usute, et tulnukad on päris? Ja siis ta ütlebki jätkuvalt, see on salastatud info, et seda ei oleks pidanud Obama rääkima. Nii et obviously tulnukad on päris, seda me põhimõtteliselt kõik teame. Ma ei tea, kas teie mäletate, aga mina mäletan, eelmine aasta oli üheks suureks teemaks see. Minu arust see oligi umbes aastaga tagasi, kui seal Miami ühes kaubamajas oli järsku ühel õhtul mingi 200 politseiautot ja mingi hull mingi märul käis. Ja nagu nemad väitsid, et see oli sellepärast, et mingid noored lasid rakette seal või neid ilutulestikku ja siis arvasid, et seal on mingi nagu massi see shooting, eks ju. Aga ühtegi videoklippi sellest ei ole. Ja miks peaks 200 politseiautot reageerima sellele? Et ikkagi levivad siis jutud, et seal olid tulnukad.
et mingi 3 megapikka tüüpi, inimesed on nagu pärast seda hakanud ise ütlema, et mingi jaa, ma nägin, ma pöörasin ümber, ma nägin, nad olid mega kõrged, miski pärast nagu paljud küsivad, et nagu, et miks keegi ei filminud. Tõenäoliselt paljud olid šokis. I'm sorry, kui ma näeks sellist asja, mul ei tuleks esimese asjana mõttesse, et ma pean seda filmima, et ma lihtsalt seisaks seal ja ma oleks mingi, oh my god, they are real. You know, aga need, kes filmisid, kuidagi moodi nende klipid enam ei mängi. Või nagu midagi seal oli, et need klipid lihtsalt ei tööta. Et ilmselt seal on mingite sageduste asjadega mängitud, mis tõttu me ei saagi nagu sellist päris proofi. Ainult need inimesed teavad, kes seal olid, mis seal oli. Aga ma väga usun sellesse, et see juhtus, et nad sinna läksid. Ja kui te küsite, miks nad peaksid olema kuskil Miami lambises kaubanduskeskuses, siis kuskil ma nägin jällegist mingit videot, kus Antarktika on apparently koht, kus tulnukad on. See on ka mingi vandenõuteooria, et selle Miami kaubanduskeskuse ja selle Antarktika koordinaadid on väga sarnased ja võib-olla nad panid mingi asjaga mööda ja siis nad maandusid seal. Kui te küsite üldse nende failide osas, et miks üldse peaks avalikustama kõik need failid, kõik need kirjavahetused, et kellele seal mis kasu on, sest nagu see on ju nii ilmselge, et tegelikult on ju suurem osa sealt kinni makstud, ehk siis miks need inimesed ei ole siiamaani vangis, sest need on kõik kinni makstud. Aga tekibki suurem küsimus, et mida nad siis üritavad tegelikult varjata? Et kui nad tahavad, et me keskenduks sellele teemale, et neid faile lugeda, et neist rääkida, siis mis tegelikult toimub telgitagustes? Ja mina arvan, et ilmselt käibki midagi tulnukatega seoses ja jätkuvalt nägin ka mingit klippi, kus siis räägitakse sellest, et ilmselt Trump tahab praegu seda nii-öelda tähelepanu endalt ära saada ja et nad kavatsevad nüüd sellise fake tulnukate invasiooni korraldada. I don't know. See kõik kõlab võib-olla täiesti nagu nonsense, aga see on lihtsalt see, mida ma näinud olen, ma lihtsalt räägin teiega ja arutame, eks ju siin. Varjutada seda fakti, et Trump on peamiselt seal failides kirjas. Ilmselgelt on teinud seal oma jagu halba, aga miskipärast seda ei ole karistatud selle eest, mis ta seal teinud on. Ja noh, ta muidugi ju eitab kõike. Nii et I don't know. Täpselt niisugune tunne, et nii paljud inimesed on seal failides kirjas, aga mitte keegi ei ole süüdi. Kui te tahate, siis need failid on saadaval. Te saate neid ise lugema minna, kui te tahate, kui te julgete. Mingi naljakas asi oli ka veel selles, et nad väga palju failides olevaid osi katsid ära selle mingi musta kastikesega, eks ju, et sa ei näeks, mis seal öelda tahetakse. Aga nad tegid seda mingi mingi programmiga niimoodi, et kui sa ikkagi vähegi saad aru, kuidas arvutit kasutades, sa saad selle musta kastikese eemaldada sealt, nii et sa saad ikka näha neid tekste. I don't know. Aga tõesti, need failid on kõigile lugemiseks, kui sa tunned, et sa jaksad. Ütlen kohe ära, need teemad on tegelikult päris õudsad ja ma olen näinud ju ka videosi, kuidas need mingid lapsed räägivad, mis seal nendega tehti, mis nad nägid, et tehti, et see on päris õudne ja need pildid, kuidas mingid inimesed on vere sees, ma ei tea, vanni sees, lahti lõigatud, ma ei tea, seal on kõike. Nii et ole valmis. Kui sa ei taha neid asju näha, siis ma pigem ütleks, et ära loe. Ma nagu natuke olen lugenud, aga ma olen aru saanud, et liiga sisse ei tohi minna. Muidu see hakkab sinu enda elu mõjutama, okei? Pigem ollagi, et ma kuulsin seda, ma ei kinnita ega lükka tagasi mitte ühtegi asja, mis ma siin ütlesin. See ongi lihtsalt see, et ma olen näinud, räägime, arutame, mis teie arvate. Kusjuures täna hommikul tegelikult üks inimene saatis mulle ka mingi lingi, kust sai sisse minna Jeffrey nagu meili ja näha neid meilivahetusi niimoodi otse. Ja siis ma korraks läksin sinna ja ma hakkasin lugema, ma olin mingi wow, okei, see tundub nagu scary või nagu ma ei tea, ühesõnaga see tundus nii vale või nagu ma ei tea. Ühesõnaga see on üks crazy teema. Ja sellest on kindlasti veel väga palju rääkida, aga ma arvan, et ma ei hakka seda super palju pikemaks tegema, sellepärast, et siin on päris palju infot, mida veits nagu seedida minu arust. Eriti veel, kui sa ei ole mitte ühestki sellest asjast kuulnud. Kes tahab selle teema kohta rohkem teada, siis on igast dokumentaale, YouTube'is on väga palju videosi, Instagramis, TikTokis, aga jätkuvalt ära mine sinna liiga sisse. Muidu sa hakkad lihtsalt ventima seal sees ja olema nagu, maailm on nii halb. Mina ei tea, mis sellest kõigest saab. Kas kedagi üldse võetakse mingi hetk vahi alla. Ainukene riik, kus on päriselt kedagi võetud ette sellel teemal,
on vist Norra, aga nüüd ma nägin ju ka see Prince Andrew, no keegi sealt Briti kuningakojast on ka võetud vist vahi all, aga vist juba vabastati, ühesõnaga ma sellesse ei ole süvenenud, et nagu tegelikult väga paljud on kuidagi pääsenud sellest kõigest. Ja tegelikult ma arvan, et ma siia rohkem teemasi ei panekski juurde. Jätamegi selle teema ainult. Sa võid all kommentaarides kaasa rääkida, mis sa sellest kõigest arvad, mida sina veel tead, mida ma ei maininud. Jätkuvalt, mis sa tahaksid, et ma räägiksin siin selles videoformaadis. Ma tean, kuulge, keegi küsis või ütles, et ma räägiksin sellest Madeleine McCannist, kes siis ära kadus. Ka temast on seal failides juttu, et apparently ta viidigi sinna saarele. Ja sellest on isegi ka mingid fototõestused, et nagu see mingi kritseldus, mis on tehtud sellest naisest, keda nähti siis selle lapsega, näeb täpselt samasugune välja nagu see Jeffrey X. Aga see on ka tegelikult päris pikk teema, eks näis. Ühesõnaga, ma ei pea muidugi rääkima ainult vandenõuteooriatest, ma võin rääkida kõigest. You tell me, millest ma rääkida võiks. Ma arvan, et ma siin tõmban otsad kokku. Loodan, et sul oli tore kuulamine või põnev kuulamine. Kui see oli sinu jaoks natuke liiga palju, siis I am so sorry. Aga lihtsalt see maailm ongi veider. Mina tänan teid kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Bye!